Ya'ugö bekhu zai. Ufofanö ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso, na Nazareta. La ufofanö. I'oroi mai bekhu. Hadia le. Coba nada kami. Fofanö. Garogoi. La garogoi bekhu ba wofanö ya'ia. Owai fefu, shalom. Shalom. Tuho khöma khö imane Yesu andrö si fahöna fa'abölö. Hezo oroma wa'abölö Yesu molo'ö taroma li Lowalangi si no baso khöda mege. Ayat 22. Imane, mereka takjub mendengar pengajarannya, sebab ia mengajar mereka sebagai orang yang berkuasa, tidak seperti ahli-ahli Taurat. Niha samondrongo imane, aholi-holi dödöra, wamondrondrongo famahaö Yesu. Börö me ifahaö ira sebagai niha si so kuaso. Eluahania, mamahaö Yesu andre, so kuaso sebua si fao khönia me inötö ifahaö niha sato andrö. Tenga si mane sangila amakhöi. Manofu dödöda, hana ba tola alua da'ö. Ternyata Yesu andre itöra dödöda me awena tebayagö dania, möi khönia Geheha Ni'amoni'ö dalam wujud burung merpati. Hulö si mane marafati. Möi ia khö Yesu, pada solisi ona reso, "Inilah anak yang kukasihi, kepadanyalah aku berkenan." Hana ba tola mokuaso mamahaö Yesu ba ginötö so ia ba gulidanö? Börö me afönu ia fa'abölö Geheha So'aya. Andrö he ifalala-lala niha, iŵa'ö-ŵa'ö manö, na lö fao khönia kuaso no mege si otarai Geheha So'aya, ba lö manö tola isösö dödö niha gulidanö. Penuh kuasa dari Tuhan. Hadia börö? Roh Allah memenuhi hidup. Lö u'ila ubayangkan, na si manö me na ndra satua ndraono andre, na lafahaö ndraono ia ba. Penuh dengan kuasa. So Geheha Zo'aya si fao ba wa'auri satua. Andrö ba ginötö khö nononia. Umane khöu, mangawuli sekolah dania, ögili lala, örido khöda, abada, öba, öba, öba. Igo, igo, hadia börö? Si hede khönia, so khönia kuaso. Ada wibawa ilahi. Ba faigi tö satua si lö hadia wibawa ba, si lö kuaso si otarai Zo'aya. Wa'o-wa'o manö ya lö iro. Ta'ila, ta'ila. Wa'o-wa'o manö ba nono fame'e manö ndra'ugö, lö manö iro, lö nono. Hadia börö? Lö hadöi khöda kuaso si otarai. So. Hewisa ita satua ba ndraono. Ada larongo li dai ndraono. Ba ma lafa'oyoisi. So ba ndraono, ifa'oyoisi zatuania. Ha sambua wehede zatua fulu ba ndraono. Tandra ba ndraono, ita satua ladi kuaso. Ladi kuaso, börö tenga Eheha si so ba wa'auri. Tapi na so ba Geheha ba wa'auri samösa-mösa niha. Dia penuh kuasa, andrö ba ginötö ifa'ema, ifa'emania. Imane niha, itenga si mane niha si to'ölö niha. Hana fa'abölö ine zi hede khögu andre. Isösö bakha, rozi-rozi. Na iraono imane, lö barani ndra'o ulau bapagu andrö. Lö barani ndra'o ulau mamagu andrö sa'ae. Hana so khönia lakhömi Zo'aya. Amen. Jadi, manofu dödö nai, hadia no so khöda kuaso da. Na lö, andrö Geheha So'aya. Si dua hana wa mokuaso Yesu ba wamahaö niha. Ternyata Yesu ifahaö niha, ibe'e ia duma-duma. Jadi, na satua me na yomo, ifahaö nononia ibe'e ia duma-duma, pasti berhasil pengajaran. Ena'ö u'e sekolah minggu. Isofu iraono, hana ba me do sekolah minggu? Harus möi ita no börö me no eba wa'omasi Lowalangi khö. Ba hana lö möi ö ba ma? Tola ndra'odo no utörö zekola ni'andrögu. Tola ndra'odo, berarti molö to ba gatuku kaluo manasa. Ya'ugö no hulö halö-halöŵö, jadi ae ba sekolah minggu. Imane ama, "Enogu, me ba sekolah minggu dania, ba möi öpa." Lö ndra'odo no we, mana ba ohi ndra'o ua, mangalui goda. Hadia mosöfu sa wehede satua? Lö. Enogu, mifalele-lele. La ba falele-lele gi satua. Enogu, me mifadudu-dudu akhi mö andrö ma'ifu nogu. Hana ero falukha ami le, fa'udu. Ba hiza göi apa famama, ama ifu sai kö fatiti ba fa'udu, fa'udu, fa'udu. Ibaha falö na tema boli ba irono e. Alo, mane ami ma, me na dame mi me dua wongo. Fahari sa ba lö fao mi memang. Ama ina talifusö, mamahaö daroma li, mangou pondua. Na omasi taberkuasa mamahöda, tabali'ö ita duma-duma. Hadia zomasi ita tafa'ema ba niha. Andrö hati-hati si'ai ndra'o mengajar ba daroma li andre. Lö barani ndra'o fa'ema na lö ufalua. Pernah berita, so sama sa, aku udah wangerege nena. Lö me ni'andrö hadia ni'andrö khönia. Mane la, ada mai do wa'andrö. So khönia na'a. Imane khögu si toröi ba nomo. Eka, böi coba-coba andrö khönia yaŵa nado. Mane böi ta'andrö ta'öli. Oase, börö wena mangaku nomoro sahulö, kan fabö'ö ira zinanö ba danö niha zinanö si sa'ae, börö nipupu manö bisa. Yö khögu, lö wöi be'e ka. Mane khönia, ah, ya, aku saya. Mane khönia, ema, ya'ahowu ma, ya khönia, ya'ahowu. Mane khönia, asoso gö dana akhö we. Imane khögu si babagu. Sindruhu ndra'ugö. Lö böi ibe'e, börö he mowai gilo dali ibe'e. So dia sangingi si dana. He mowai gilo ibe'e. Ada bali be'e, börö dia ngingi ndra'ugö. Lebih lagi ba tahu tiga ba. Masa bro, molo kita be, langsung tiga nami balik. Ama he molo si ulo mongi. Tohare ke tuna, he ma he mua, asoso. Imane ke, ai si bro gak ada saya. Ah, na no waki bro. Ha, salah wa. Asoso yaŵa khö dana'a. Ibalas so maigi. Ma he molo dia tohare. Jadi, umane khö Bapak Ibu, na mi'andrö-andrö manö khönia liwe khömi, bareso gera'era mi andrö liwe khömi andrö. Tapi ani. Ada nitaru da, tabasi. Baru na pribadi ku so khögu, dan ya wai andrö na ya wila wai terkenal ada ku be khönia. Andrö dan ya mana? Ami ya wada, itu orang ketawa pasti deh. Ada jete Zo'aya. Mengajar, tapi ita. Duma-duma. Ya, uila bertego, ula afeto muka mi khö. So, asam-asam mukanya. Ai, so, lama gini ya. Ini nah, ihadu itu ya. Ira mai talifusö. Harus tabe ita duma-duma. Kau feza sore, ena modenya ita ba jemaat. Be ita duma-duma. So ndrenia ba jemaat, be duma-duma. Misalnya, lö möi pea, harus ibe'e duma-duma. Ya, iya, mö. Ah, kecuali saya so halangan. Mana ba komisi-komisi? So ndrenia, ibe'e duma-duma. Möi ita. Jangan kita ini ya, tapi ira duma-duma kayak. Ha, tenang, ada nifaigi-faigi niha ada. Be duma-duma saya. Me pernah lawa'ö khögu. Sesekali gina khotbah, ndra'ugö fakhe zi dewasa nao. Monera nu baki niha andre, wa ifaigi na seksi nao. Yo, sekali na pernah fakhe naifu zi dewasa nao bale. Celana jeans. Nah, kan na fakhe celana jeans nao. Oh, fosi-fosi. Apalagi model ku ya rame no mangi solo roro, no hapi-hapi. Umane khöra, "Hadia gohitö dödömi ba mifaso ndra'o ba make jeans andrö? Sejak möido pendeta gereja ami lö ufake jeans sa'ae." Umane khöra, "Ha ubörötaigö ya'o pendeta sa'ae ufake celana jeans möido pelayanan. Na sanau ini nifakegu, iraono pengudakegu ifake zi falaŵa talu ba." Iŵa'ö manö nina dafa dita. Hei, oro ba manö sa'ae fe. Hezo fatu-fatu. Ya, kan dia boleh kayak gini. Mana fozu? Baik, waktu kerja. Ibu, kan baru-baru ada kebaya dulu. Oh ya, kata latu. Wah, kena si mane. Oh, tempel, fe. Oh, tutup. Iŵa'ö khögu, "Tenga zamannya khöu, zamannya da'e, labokai nai furi, ba töbua zi te'oli, ba no tobala manö." Umane khönia, "Ögo'o bini wa'ögu na lö taku, ha lö taku." Imane ba, "Oh, ba, oh, ba, oh, ba, oh, ya." Ada. Ya Allah, de fadita. Pasti semuanya mane ya, dangaku. La, na no teboka ba halö balu-balu. Coba. Hana tenga börö bangalu. Ama yang talifusö. Mogoda duma-duma. Labe'e duma-duma. Hanya mana zi lö omasi si dunia hulö artis andrö ba. Fai-fai kina sampai ndra'o andrö ba tola tobali hulö artis men uhoke uri mori awapu ba. Fafake segala ba ija komisa. Tapi mengingat lö tobali duma-duma si sökhi, sökhi utaha ne ha'aukhu ndra'o bakha ba narö, si no labalo-balo no digere, irege bebas ndra'o bicara. So, berarti tanda sa. Oke. He, ibu na membangun ndra'o susu mana no tere. Lato, lo ndra'o ira pegawai-pegawai kantor. Apa, umane atul. Tapi lö u'ila uŵa'ö dania moroi ba mimbar, he bisa nifotöi mengandalkan kantor. Sökhi utörö lawanu mana ya, Bang? Lö mangata ira khögu ba zi so mane börö gölögu ba tola kayo. Hadia börö. Ubeda dua. Tohare zogane ia, imane, "Ibu, ini ayo kefe. Tangu manua." Ua, tebe manangu-nangu ba ndrita. Ha manangu ba ndrita, BPH dania faoma fefu warga jemaat manangu. Ba lua-lua, wajah masa, wajah-wajah. Nitangu, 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 nitangu. Halo, tebai, sekali itu. Memberi contoh. Apa yang talifusö? Mamahaö, tapi tabe'e dödö. Gofu hezo mamahaö, guru-guru sekolah minggu göi. Ige, oh, anak-anak, sebelum berdoa, sebelum makan, kita berdoa. Labe'e guru sekolah minggunia uai. Falukha ia gönia kue nisowo manö. Ah, iŵa'ö kira-kira, ija iŵa'ö, ai. Iŵa'ö we hari Minggu sa berdoa sebelum makan. Hai ila kue baru mau teleponnya, ai. Menohe. Iya. Mamahaö, tabe'e ita dödö. Andrö ba mokuaso Yesu. Si dua, hadia kuaso Yesu? Molo taroma li si no bahasa kedare. Imane, ifofanö bekhu, samösa tö, ifofanö bekhu, mengusir roh jahat. So, samösa, zobekhu andre, zobekhu. Niha hui bekhu, kerasukan. Tenga göi so wöhö mowa, oda tenga. Tapi tiba-tiba manö kerasukan, dan difatoi kerasukannya. Oh, tiba-tiba manö. No so ia bakha ba gosali. Mana ada dulu. Ada so ba gosali gini, zi no ifönui bekhu. Usofu khöda. Ada dua si no ira'u bekhu ba gosali. Ada so bekhu si no manö tata ya, ada Bapak Ibu. Lö, na ba hana so zomane-mane hörönia. So böi, no böi da'ö fami ma'ökhö. Hana ami ma'ökhö, biasanya lö. Te börö me lamane ma'ökhö andre, Yesu ifofanö bekhu. No böi da'ö, da'ö tutu desa. Tenga göi salege. Lawa bonoso. Iboka-bokai. Umane khöra, ya'ita si no i'atata ia bekhu andre, fofanö ia ba Yesu, fofanö bekhu ba nukö. Urongo daro pele walai ba, fofanö, fofanö. Bisa fefege na wo sanuko ai la ia. Ini ke pemuda, cari juni fefege. Tenga ba da'a, ba da'ö, ba da'a. Hono citra so. Iŵa'ö si no ibaru tagi ira'u bekhu, ba nukö. So zobekhu iŵa'ö. Tapi lucunya zobekhu na. Bagi na te'ila Yesu. Imane, "Hadia urusamö khöma Yesu ba Nazareta? Hadia möi öfake koraga?" Coba bekhu e muhede. Muhede bekhu ternyata. Ternyata fehede bekhu tenga imane, "Ua, ua." Ba hana kami rongo li ua, ua, na zobekhu. Ternyata muhede si mane niha na. Imane, "Hadia urusamö khöma Yesu ba Nazareta? Ma möi, hadia möi öfake koraga?" Na mirongo iwehede da'ö pasti bekhu. Tapi na imane, "Ua, ua," tenga bekhu. Ma imane, Lamuhu da'ö tenga bekhu. Muhede bekhu. Aefa da'ö, imane bekhu na samöi. U'ila haniha ba ndra'ugö andre Yesu. Ni'amoni'ö khö Lowalangi. Ni'amoni'ö soroi Lowalangi. Icoba bekhu. I'ila haniha Yesu. Usofu khöda wa. Hana ta'ila wa haniha bekhu Yesu. Hana. Ta'ila haniha Yesu, haniha Yesu ba wa'aurida. So manö. Lö u'ila khö ibu-ibu. La'onekhe bekhu moroi khö. Bekhu mane-mane. U'ila ndra'ugö andre Yesu, ni'amoni'ö moroi khö Lowalangi. Lah, isa, harus onekhe khö ba bekhu. Amen. Aefa da'ö, imane Yesu, "Honogö." Ba hede-hede sa'ae, luar biasa da Yesu. Imane Yesu, "Diam, keluar daripada." Jadi, ba wamofanö bekhu da'ö, tebai lamane, "Hede-hede sa'ae, röi ia bare. Obönö khö sa'ae." Imane bahasa Indonesia, Yesus menghardik. Hadia geluaha menghardik? Menggertak, garogoi bekhu. Andrö na fasöndra wolau bekhu, mirongo nai da. Ndra'ugö bekhu zai. Ufofanö ndra'ugö. Ba döi Yesu Keriso, na Nazareta. Na ufofanö. Imane mai bekhu. Hadia mai. Coba ada kami. Fofanö. Garogoi. Lagarogoi bekhu ba wofanö ya'ia. Lafanö garogoi. Oi, faroa ko muhaga, mate hagania. Muhaga ya zu. Imane khönia, "Gofu haniha döi möwö sabe ku ba lö manö tau do khö fatö." Oi. Imane khönia, "Ya'ugö bekhu. Gofu döi. Apa? Lö tanö khö ba wongganggu." Ya. Terkadang-kadang, ifahatö ya. Apalagi na boso zui mate, so zohoji-hoji. Be mane, "Tolodo Yesu. Lö iri amakhaitama zi no mate. No wa ba daroma limö ni wa ba tama so, oh, koko tala zau si mate." Ya mofahono ia wöi. Ya, aku tahu, emang ini gigi pekus, Imane, "Ih, lucu kali." Lucu nih, anak. Habis saya ifofanö, ya Allah. Samofanö, iwalinia igarogoi. Ya. Garogoi. Gofu hadia la, bekhu la, hadia bekhu sa sese la ro, ro, bekhu. Bekhu soma. Ha moyoyo nono man, padahal ono manusia lu. Bekhu soma. Bekhu soma. Padahal lö la'aga dulu. Tiba la'aga dulu pada so bekhu soma lawa. Börö lawa'ö, adulo bekhu soma. Mangadulo bekhu. Umane-mane dödögu. Tenga bekhu soma kau zi mangadulo niha. Hadia mangadulo ge bekhu, niha bekhu gadulo. Iza ini na molelo khöma ba hetalu ba niha zotawa. Na bekhu eme na, hana lalahan gadulo maniwa bapa maniusi. Stamina naik ke pohon. Apa emang? Tenga tolodo Yesu ba wamfana fötö. Hape langsung ngomong, "Perintahkan keluar." Ira me na talifusö. Bisa ita na tapraktek sama. Lö, lö. Berubah ita wakar. Mai ganggu ita. Kau fada ini. Fada. Lö takut. Ira me na talifusö. Nisofugu khöda mangkö. Hadia bekhu sasese manuge, Bapak Urina. Coba fakulu dong kami baju tapi. Oke, ya. Hadia bekhu sasese manuge khö. Apa? Oke, fufan, ya. Hadia bekhu sasese manuge khö. Ada bekhu jai nono mege, bekhu soma, apa ada? Bekhu baru kau, kan? Ada aja sih. Bekhu memang mamu. Bekhu fakara-kara. Ada nasa. Lari masa bekhu juju hili, bekhu nanu-nanu. Bekhu bau zi sosoa. Ayo, berangkat dalam. Harus bebas kita. No me Yesu ba gulidanö. Mate ya salah ida baru. Bapa mulia ita. Bateng hana. Heta ita di bawah malu. Be, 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 ni lo. Kefuh. Amin.